Hambai no jotono no kai sini kaisa dead body no tui phele mani Jishan de borma jai barano hoite Hyderabad jora kai mian sin process bahut molok ni bisiti puna sam jehate aga police rok bai kok salaya apni ne NOC rok tiklai tini jesaka sok paika kai te sono back side to tongoi help kai tongai rok mo hambai sinta ko hidden boy kai sini dara dines bonobo hambai te sini sar always bonobo hambai borok sono help kai bage guys jesaka ko mane arrange kai rang sai arrange kai sono hol man to kha kai hambai no rok jotono no sono subo man bage ke aje Phainai ke bo ke ani cousin brother ko ani daran playo ani no sala hambai jotono cha ani mung ke bijay de bromang ti prasad thansa Hyderabad team ni volunteer Tini kaisa chini 1 tariko Thanai koi Rajnagar ni bum kam sumni Jishan de broma je hedeng thangmani honor okhlainya bagai jeng pungni sini onek chaito gaimani dabuk success kha bini joto process khaimani khaitei bikha ke jungno je support khaini rok chini tirpa hasteni huaini YTF ni hiron boy sar onek jungno help khaikya tai chini oni me sar no bo belai ke hambai bo jungno subama bagai tai bo tongo chini tiprasa people foundation ni director Dines bo jungno onek subaka ke bo ma belai ke hambai marwo ke ai asa chana thanglia onek tini sapung nong hachung o process khai 1 tarik ni sini hachalo Vijayawada sini Hyderabad jola sok paimani ke ang tai bisi chana thanglia ambai jotono no